Allah memberi kasih-Nya kepada kita untuk mengasihi orang lain. Roma 5 ayat 5. Harapan itu akan menjiwakan kita, karena Allah sudah mencurahkan kasih-Nya ke dalam hati kita. Allah melakukan hal itu dengan perantaran Roh-Nya yang sudah dikurniakannya kepada kita. Galatia 5 ayat 22. Sebaliknya, inilah hasilnya jika orang dipimpin oleh Roh Allah. Mereka saling mengasihi, bersukacita, hidup rukun, sabar, berbudi, baik hati dan setia. 1 Tesalonika 3 ayat 12. Semoga Tuhan menyebabkan kamu semakin saling mengasihi dan semakin mengasihi semua orang, sehingga kasih kamu kepada orang lain seperti kasih kami kepada kamu. 1 Tesalonika 4 ayat 9. Tidak perlu kami menulis tentang bagaimana kamu harus mengasihi saudara-saudara seiman. Kamu sendiri telah diajar oleh Allah bagaimana kamu harus saling mengasihi. 2 Tesalonika 3 ayat 5. Semoga Tuhan memimpin kamu untuk lebih memahami kasih Allah dan ketabahan yang diberi oleh Kristus. 2 Timotius 1 ayat 7. Roh yang diberi oleh Allah kepada kita tidak menjadikan kita penakut. Sebaliknya, Roh Allah melengkapi kita dengan kuasa, kasih, dan kekuatan untuk mengawal diri. Untuk mengasihi adalah perintah Allah yang teragung. Markus 12 ayat 33. Manusia harus mengasihi Allah dengan sepenuh hati, dengan seluruh akal, dan dengan segala kekuatannya. Dia juga harus mengasihi sesama manusia. Dia mengasihi diri sendiri, mematuhi kedua-dua perintah ini lebih mustahak daripada mempersembahkan korban untuk menyenangkan hati Tuhan dan korban-korban lain. Lukas 10 ayat 25, 27, 28. Kemudian seorang guru Taurat datang untuk memerangkap Yesus. Dia bertanya, "Guru, apakah yang harus saya lakukan supaya mendapat hidup sejati dan kekal?" Orang itu menjawab, "Kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan segenap jiwamu, dengan segala kekuatanmu, dan dengan seluruh akarmu. Dan kasihilah sesama manusia seperti kamu mengasihi diri sendiri." Yesus berkata kepadanya, "Jawabanmu itu benar. Berbuatlah demikian, dan kamu akan mendapat hidup sejati dan kekal." Galatia 5 ayat 14. Kerana segenap Taurat tersimpu dalam satu perintah ini, "Kasihilah sesamamu manusia seperti kamu mengasihi dirimu sendiri." Kasih adalah sifat terpenting. 1 Korintus 13 ayat 13. Sementara ini, 3 perkara yang harus tetap dilakukan: percaya, berharap, dan mengasihi orang lain. Tetapi yang paling penting daripada ketiga-tiganya adalah mengasihi orang lain. 1 Korintus 13 ayat 2. Meskipun aku mempunyai kurnia untuk menyampaikan pekabaran daripada Allah dan memahami hal-hal yang dalam serta hal-hal yang tersembunyi, dan aku sangat
percaya kepada Allah, sehingga dapat mengalihkan gunung. Tetapi jika aku tidak mengasihi orang lain, maka aku tidak berguna. Galatia 5 ayat 6. Karena pada masa kita bersatu dengan Kristus Yesus, bersunat ataupun tidak bersunat, tidaklah menjadi soal. Yang penting hanyalah kepercayaan kepada Kristus, dan hal itu nyata dalam kasih kita kepada orang lain. Efesus 3 ayat 17. Semoga Kristus tinggal di dalam hati kamu, karena kamu percaya kepadanya. Aku berdoa supaya semua perbuatan kamu berakalkan dan berdasarkan kasih. Efesus 3 ayat 19. Yang dengan akal manusia tidak dapat difahami sedalam-dalamnya. Semoga kamu mengenal kasih Kristus, sehingga kamu mempunyai sifat Allah. Kolos 3 ayat 14. Di samping melakukan semua itu, kamu harus saling mengasihi, karena kasih menyapadukan kamu dengan sempurna. Wahyu 2 ayat 3 hingga 4. Kamu tabah menanggung penderitaan. Kamu sudah menderita karena aku, dan kamu tidak putus asa. Tetapi aku mencela kamu tentang hal itu. Kamu tidak mengasihi aku seperti ketika kamu mula-mula percaya kepadaku. Kasihi satu dengan yang lain dengan bersungguh-sungguh. 1 Tesalonika 3 ayat 12. Semoga Tuhan menyebabkan kamu semakin saling mengasihi dan semakin mengasihi semua orang, sehingga kasih kamu kepada orang lain seperti kasih kami kepada kamu. 1 Petrus 1 ayat 22. Oleh itu, hendaklah kamu saling mengasihi dengan sepenuh hati. 1 Petrus 4 ayat 8. Inilah perkara yang terpenting. Kamu harus saling mengasihi dengan sepenuh hati, karena jika kamu saling mengasihi, kamu juga bersedia untuk saling mengampuni. Kasihi dengan ikhlas dan bersungguh-sungguh. Hakim-Hakim 16 ayat 15. Kemudian Delila berkata kepada Simson, engkau kata engkau cinta kepadaku, padahal hatimu jauh daripadaku. Roma 12 ayat 9. Kamu harus mengasihi orang lain dengan ikhlas. Kamu harus membenci apa yang jahat, tetapi berpegang kepada apa yang baik. 1 Petrus 1 ayat 22. Karena kamu mentaati ajaran benar kepada Allah, kamu menjadi suci dan kamu mengasihi sesama saudara seiman dengan ikhlas. Filipi 1 ayat 9 hingga 10. Aku berdoa supaya kasih kamu kepada Allah dan sesama manusia terus bertambah, sehingga kamu tahu akan apa yang benar dan dapat membuat pertimbangan yang sempurna. Dengan demikian, kamu dapat memilih apa yang terbaik, sehingga pada hari Kristus datang kembali, kamu bebas daripada segala celaan dan tuduhan. Yohanes 13 ayat 35. Jika kamu saling mengasihi, semua orang akan tahu bahwa kamu pengikut-pengikut. 2 Korintus 13 ayat 11. Akhirnya saudara-saudaraku, bersukacitalah, berusahalah untuk menjadi sempurna. Terimalah nasihatku. Hendaklah kamu sehati dan hidup rukun. Allah yang mengasihi kita
dan menganiai kita kedamaian akan menyertai kamu. Efesus 3 ayat 17 hingga 19. Semoga Kristus tinggal di hati kamu, kerana kamu percaya kepadanya. Aku berdoa supaya semua perbuatan kamu berakarkan dan berdasarkan kasih. Dengan demikian, kamu bersama-sama umat Allah dapat bersungguh-sungguh memahami betapa luas dan panjangnya, serta betapa tinggi dan dalamnya kasih Kristus, yang dengan akal manusia tidak dapat dipahami sedalam-dalamnya. Semoga kamu mengenal kasih Kristus, sehingga kamu memperolehi sifat Allah. 1 Yohanes 2 ayat 10. Sesiapa yang mengasihi saudaranya hidup dalam cahaya, sehingga tiada suatu pun pada dirinya yang akan menyebabkan orang lain berdosa. 1 Yohanes 3 ayat 14. Kita tahu bahwa kita hidup dan sudah meninggalkan kematian, kerana kita mengasihi saudara-saudara kita. Sesiapa yang tidak mengasihi saudaranya masih dikuasai kematian. 1 Yohanes 4 ayat 7. Sesiapa yang saling mengasihi mengenal Allah, dan dia anak Allah. 1 Yohanes 4 ayat 12. Tidak seorang pun pernah melihat Allah. Jika kita saling mengasihi, Allah hidup bersatu dengan kita, dan kasih-Nya disempurnakan dalam diri kita. 1 Yohanes 4 ayat 16. Kita sendiri tahu dan benar-benar yakin bahwa Allah mengasihi kita. Allah itu kasih. Sesiapa yang sentiasa mengasihi orang lain hidup bersatu dengan Allah, dan Allah hidup bersatu dengan dia. 1 Korintus 16 ayat 14. Lakukanlah semua kerja kamu dengan kasih. 2 Korintus 5 ayat 14. Kami dikuasai oleh kasih Kristus. Kami sadar bahwa satu orang, yaitu Yesus Kristus, sudah mati untuk semua orang. Hal ini berarti bahwa semua orang juga sudah mati secara rohani. 1 Korintus 8 ayat 1. Memang benar seperti kata orang, kita semua mempunyai pengetahuan, tetapi pengetahuan menjadikan orang sombong, sedangkan kasih membina kehidupan orang. 1 Korintus 13 ayat 2. Sesiapa yang mengasihi orang lain sabar dan baik hati, dia tidak iri hati, tidak bercakap besar, dan tidak sombong. 1 Korintus 13 ayat 5. Dia tidak berkasar, dia tidak mementingkan diri sendiri, tidak cepat tersinggung, dan tidak berdendam. 1 Korintus 13 ayat 6. Sesiapa yang mengasihi orang lain tidak gembira dengan kejahatan, tetapi dia gembira dengan kebaikan. Kolos 3 ayat 14. Di samping melakukan semua itu, kamu harus saling mengasihi, kerana kasih menyapadukan kamu dengan sempurna. 1 Yohanes 4 ayat 18. Orang yang menikmati kasih Allah tidak mengenal perasaan takut, kerana kasih yang sempurna melenyapkan segala perasaan takut. Oleh itu, orang yang belum menikmati kasih Allah dengan sempurna akan takut menghadapi hukuman pada hari kiamat. Kolos 2 ayat 2. Kerana kamu hidup bersatu dengan Kristus, kamu dikuatkan, kerana Kristus mengasihi kamu. Kamu dihiburkan, kamu dipimpin oleh Roh Allah.
Kidung Agung 8 ayat 3. Air yang banyak tidak dapat memadamkan cinta. Air bah yang tidak dapat menenggelamkannya. Jika seorang memberi segala hartanya untuk membeli cinta, pasti hanya hinaan yang didapatinya. 1 Korintus 13 ayat 4. Sesiapa yang mengasihi orang lain, sabar dan baik hati, dia tidak iri hati, tidak bercakap besar, dan tidak sombong. 1 Korintus 13 ayat 3. Dia tahan menghadapi segala sesuatu. Dia mempercayai orang lain, tidak hilang harapan, dan sentiasa bersabar. 1 Korintus 13 ayat 4. Orang yang perlu sentiasa mengasihi orang lain. Sekarang ada orang yang dapat menyampaikan pekabaran daripada Allah, tetapi hal itu hanya untuk sementara. Sekarang ada yang mempunyai kurnia untuk bercakap dalam berbagai bahasa yang ajaib, tetapi hal itu akan berakhir juga. Sekarang ada orang yang mengetahui banyak hal yang dalam, tetapi semua itu akan dilupakan. Ibrani 13 ayat 1. Sebagai saudara-saudara Kristi, hendaklah kita sentiasa saling mengasihi. Roma 12 ayat 10. Kamu harus saling mengasihi dengan mesra sebagai saudara dalam keluarga Kristus. Hendaklah kamu saling mendahului untuk memberi hormat. Filipi 8 ayat 9. Itulah sebabnya sebagai saudara yang seiman, aku sebenarnya dapat memerintah kamu melakukan apa yang harus dilakukan. Tetapi karena aku mengasihi kamu, aku hanya menganjurkan permintaan. Roma 15 ayat 1. Kita yang mempunyai iman teguh harus menolong orang yang lemah. Keyakinannya memikul beban mereka. Janganlah kita lakukan hal-hal yang menyenangkan hati kita sahaja. Roma 15 ayat 2. Sebaliknya, setiap orang daripada kita harus menyenangkan hati saudaranya bagi kebaikannya, supaya imannya menjadi semakin teguh. Galatia 5 ayat 13. Saudara-saudaraku, kamu sudah dipanggil untuk menjadi orang bebas, tetapi janganlah jadikan kebebasan itu alasan untuk membiarkan dirimu dikuasai oleh hawa nafsu. Sebaliknya, kamu harus saling mengasihi dan saling menolong. Efesus 4 ayat 5. Hendaklah kamu sentiasa rendah hati, lemah lembut dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dengan saling membantu. Roma 13 ayat 9 hingga 10. Hukum yang menyatakan jangan berzina, jangan membunuh, jangan mencuri, jangan tamak, semua ini dan hukum yang lain sudah disimpulkan menjadi satu hukum saja. Kasihilah sesama manusia seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Orang yang mengasihi orang lain tidak akan berbuat jahat kepada orang itu. Oleh itu, orang yang mengasihi sesama manusia mentaati keseluruhan Taurat.